ega tokurire makweri ayo nanda makweri anda nara korosu n'abantu chinyomba abantu yani asituka chakete gusiye itubakanyamira mwaiweta mangana gukwa n'abarai baito bake governor ya Kisi ochite bakasa ko kunyamasibi agukwana nga ekemerikia makweri asimikuri chinyomba cy'abantu abantu basimekire bimeri bya makweri abantu bakogende nyombe ejo oya makweri ebintu bakoroka amaru kararenge ene chisumwa abantu bakorosya abantu banywa bakwa ibonde bwensi ucha matangaya abenat onye kokorosi chisumu mwao okwa abantu banyasai manyaiga omubanye okorokwa bakuki agotebiga asaba cook eyemo ngochi gokorande ngana asobo gimabuori ogokorayo na tebubona ta kwegena inga makweri ayo korosi ase nyumba yao kona kwa abantu banyasaye banywa bakwa ayo monyene na koiranere ochi gokorande gento asobo gimabuao no tebubono otegene iwa bami ntonye kweba wacha yotaliye kweba onye wacha nayo korosiria abantu banyasaye chisumu na kiyeko garatubwatege kundi ekeiga ya kundi ekeiga ego konya abantu balia ambao wamelemewa wanakuja katika kikundi hiki wapate ushauri wajue vile wataishi na kukataa shetani katakata kusema ya kwamba shetani atukutaki ekiagera sebi nyuwa na osaitania gwetera osiria abantu banyasaye igona kirara ko batebi abantu bayipani into abamwachira mwensi koro chingongo chionsi mumanye iganga abantu bakurenta ko batebi to tebiguga abantu amarwa itire igabaetanetie abantu bakweta sesegiye nsentangani 1918 eya kabere 1945 ejisegi cyarwanira Amerika gisegi cyarwanira Iraq na Iran abantu bakura se gisegi igabarabake ubwabaliya marwa itire igobono lakini ariko batenga waliya vaiti bagenda tagwita abantu banyasaye nyora iga naenda abakuki yoto tebya sebere 15 inga obobeno bwomontoria okoyo ndeke nyuwa yochogane nobosongo onywa ororobo getirianda bwaye aigwa ichoro nobosoku tori nobosikwa egesoro giya kwambe Kenya sai towochere okunokoragererigwa yani ngana ya Nyasaye bwata manganane etworokererie etokurere etorongeye etotangane obaba ikeranu engana ya Nyasaye kworokererie omanye ngayogotacha ayotatache engana ya Nyasaye kokurere otire chisumu chiriyo koroseri abantu obarosiri ndagere kwagacho mubere obaoneri omena nechinyanya yakobaoneri ebinte bibe ebyo byatutukanira abana baito okogenda kwanyoranga abagaka bawo chereire bagwete tarase chinka bawo chereire abduction simuko buchi okorekananga abana batushireretie abagaka basiritu koruchinka na ekire chinsemo chose oruchinsemo chanya mira na achire ko cyabo masaba ya ruguru masaba tubwada tukonyari bari masaba nyari bari chachi oiche gasitore gocha yani nyebinte birekerase yani abantu bage to kwari korukanya sabe gete babere akabatemo baba tonge naenda abarendi wanyoro kwari gete wakirwe asenge njojo monto gete arosirie ase akorangeria abantu kurwa orangeria mugako ndio ngateri chinko orangeria njo nkorerekiga twabarusana nikorwa senya saba bekire yabantu baitutorega onye kobwate mokoyo onye kobwate musubati omino omanye tokoroseri abantu jisumu akina yegenda lero motebinga inanye kubunga neye nde nayegwa baba bwatoka geroganyete abantu banyorero bokomu bakarono musubati ojomo ochete korosi changa kabisa amakuru abe kumusuka akona kumura ucha sebesen iye shuro lya mwirete agaikaransa imme ochiko korande ngana sobo mabwa no tebwa otegene baka agaikaransa imme akajia
ntaibono ekiagera otenga togo itabantu banyasaye ngantagete nsomeri abana togo somia bao ababande bakwe yobono nakekogera togo kwana manganaye asenge nchunga fatu itona tumeto yogocha setole egere togendere kumukwanira na inderende na abande bagasene gotebanga ya ni ngabuna nyasaye kwamirania na saitani nyasaye abwate chunguru bakabona yanyari kiringa litukeri gari ya lero egere kunara gosoma kumanyanga ebintu bire byokorekana sense turatange ndutwe ekiyeko era tora kubona serikali yetere moyo maete emekutano ya siasa gendrete egotokonya edokera tokonya abantu kokigenda kukwanira mangana y'abantu baito bakule mono egera toteba na tokuboria hata tunaomba serikali yetu iamuke. Yaani mtu asiketu kwa ofisi anakaa huko na watu wa Mungu wanaendelea kufa katika mambo kama haya. Ebintu binebiga abantu mpa ikaransa chobis abagambi baito mu ikaransa obisi abatureti nyumba 10 ke baso kutoka nayo nyumba 10 andi nayo ebintu osanayo korosya manganaye montare nyumba 10 montaro motureti ngonga aseke merika makweli besimekire kemerika makweli tokeroka aseke simekire maro ba ko burugera ekero monto kwa guri aki ngoko burugerore obuno bwoyo kwayawa watu ko monto gendera umonto bwatu tubosegaiga ogembo gari yawekiwa asi nendo bwatu kwa kagera okwenda obwoyo mboroko na kobeka egere ekemerika makweli kagendera ko baro yona itwara ko basabanga manyaiga monto tanyore moya segenjo yayo monyenne amangana imwe iwatoka na Paulo soso maua kabere. Hakuna ishie kwa nafsi yake mwenyewe, hakuna afaya kwa nafsi yake mwenyewe.